hérna í tveir. Herru, maður vatni, maður sem dekkina og stöfum búst á steingolf. Þegar hringt í neyðarlínuna, skiptir hver sekúnda máli. Mætti ekki betur til að ég hrasa á þetta bara hausi beinniður. Vinna við sumabústaðinn breyttist í martröð. Það opnast á hún höfuð bara strax. Ég held með þess að væri bara að fara, sko. Því að þetta var það alvarlegt. Neyðarlínan, sunnudag klukkan 20:10. Sjálfstætt fólk, Neyðarlínan, Rizzoli and Isles, The Nick og The Killing. Stöð 2, margfalt skemmtilegri.